Hi guys, aji to maiki laga baba dangor wala laga ghor te ahi kena bhat khabole ase, aro tai para aji eki lote khai kena alibo koi kena moi ke matise, to iman khushi para tai lote khabole ase de. Moi baba ase, dangor baba, ama khe aro anga duijon ahi kena Sumi laga festival tuluni ani koi. Etu aunty amali mi mati kena bhat khelai. Etu pra moi mongso banaise. Aro ama khan Sema man khan te enika dangor dangor piece banai kena ama khe ke mate. Aro ama khe loge etu loge khabo. Etu karne apni khan kunba to khabole mon thakile bi, etu ene problem, bemar samar pra khabo napare, mongso khan, bhat khan, aro ki ki khan khabo napare. Hoile bi moi, aji moi khabo, ama khe duijon, etu pra khabole mon na thaka khan bi, ama khe duijon ke sai kena khabole mon thakile khabi. Aro etia ama khe duijon tu sur kuribo. Aro moi to hodai etu laga gaon laga mongso etu khai thake moi to. Aro thing khai thake. Etu karne ama khe duijon tu etia khabole sur kuribo. Etia moi ama khe ami duijon bhat khai lobo, olop prarthana kuri lobo ni. Amen. To, etu to keneka khabo paribo, sabo, koshish kuribo. Ama khe morcha ekta dibda. Bah, morcha bi iman lamba dangor. Oh, ho, ho, ho. Thik ase de, ama khe. Suru kuribo de. So, ama khe khabi. Thik ase de. Thik para khabi de. Hoi, hoi, iman mitha para khai. Aro samti bi khabo. Hoi to, hoi to. Mongso dhorbo napara hoise. Ekdom norom para banaise de. Hoi, hoi. Enika khabi na ama khe. Enika. Iman bhal ase na. Hodai enika khabo naparibo to. Ki ki khabole mon ase? Sob khabi de. Hodai etu loge eneka khabole naparibo to. Etu karne aji to thik para uncle logo khabi. Ahibi na, aji to tulini ase, Semi laga festival. Hoi, hoi. amalim ke bishi gahori mari kena na khele thake to. Aro amaksu pura bhat mangso khabo naparile na, amaksu cancel kuri de. Etu karne bishi khabi. Thik pura khai ase. Kosto kuribi. Cho, etu la number khabo. Bishi norom pura banai ase de. Uncle to bhat to bishi nakhai. Hoile bi mangso tu na, mangso tu jowan khan nishina bishi khai de. Ai, tu bhal ase. To ulai phai na. Sob manu sabi, khabole mon nathaka manu khan bi moi ke sai kena khabi. Aro kite jabo? Aro ekta matha ase. Dujon sapha kuri kena etu kali jabole ase. Thik pra khabo de. Thik ase. Moi to mangso tu bishi khai, apni khelai le khai thakibo na. Uncle to bhat to iman nakhai. Bhai khan, sathi khan, enika mangso khabo para etu bi time ase de. Ekdin to hoile enika khabole mon thakile bi khabo naparibo. Etu sob time ase. Time thaka time te mangso, bhat, ki ki hoile bi khabo lage. Etu karne amar bhai khan, sathi khan, amar Nagaland te kiman jon ase, ami laga bacha, ami laga chokri, aro amaksu tar duijon ke morom kuri kena support kuri dibi. Apni khan he support kuri dile, moi bi apni khan ke channel ke bishi support kuri dibo. Aro moi to hodai kun kun laga hoile bi mangso kha laga channel to hali kena khai thaki de, moi to sai kena khabole mon hoi jai to. Etu pura aji to thik pura khabo duijon. Mangso logote mas bi hali dise khai ase. Hoi to. Sema manu to enika khali mangso nai to. Murgi bi ekta mara dam tina tinta charta piece kuri kena bakso ke khele. Aro angsu ke bi khele. Enika ase. Kinika bakso ke sai morom kure. Angsu bi enika sai thake to. Ami khan to. Sema khan to. Ekta chorbo, ekta nachorbo. Etu nohoi. Eke ase. Amaksu. Doying laga mas bi banai kena ase. Khabi. Local mas ase de, etu Doying pura dhuri kena ena. Eman dangor thakise de. Maiki khan bhat khai ase na nakhai na? Eniko, eniko khai na? Sob khai. Eniko hoile angur to khushi pabo to. Aro enika khabole mon thakile na, ami ghor te ahibi. Kitia kitia hoile bi, amak chu aha jua koi kena moi gahori mari kena matha banabo, theng banabo, mas bi banabo to. Aji bi etu nishina eman khushi para khai ase. Oh, etu to khabo lage. Khabole nimite matise moi. Khabo. Mangso tu kha khotom hoise. Etu tu items pineapple, anaras koi. Ami farm pra anise. Etu bi kati kena rakha ase. Amak chu bi khabi. Etu last piece ase de. Etu tu anaras. Etu tu bishi mitha laga ase. Aji tu, aiya, mangso bi eman mitha para banai dise. Aro maiki laga baba laga kokai ase. Aro imu para tuli ni laga nam para eman mitha para banai kena mukbang kuribi koi kena matise. Moi eman khushi para khai dise. Aro moi laga imu bi thank you. Aro apni khan kun last tak sai dise, apni khan ke bi thank you. Aro next video te aro content bhal anibole try kuribo. To apni khan bi aro rukhi thakibi. To next video te log kuribo no. Sob manu ke bye bye. Support kuri dibi de.